Un Tesalonisensenan 5 versíkulo 16 te ku 18 ta bisa, Regosihá semper, hasi orashon sin stòp, sea agradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Ta bo ta nos Dios protektor i nos Dios ku ta proveé. Nos a skohe awe pa regosihá den tur loke ku nos ta pasando aden pasobra nos ta konfia ku abo ta den kòntròl di tur kos i ku lo bo obra tur kos pa bon pasobra nos ta stima bo ku henter nos kurason, nos mente i nos alma. Bo ta un Dios ku ta obra pa bo yunan. Bo ta obra sigur pa esnan ku ta warda riba bo ku pasenshi. P'esei, awe nos a skohe pa hasi orashon sin stòp, pasobra esaki ta bo boluntat pa nos den Kristu Hesus. Ora ku nos ta den peliger, skapa nos, o Dios. Ora ku nos ta hasi kos di bobo, hasi nos sabí, o Tata. Ora ku nos ta pèrdí, reskatá nos. Duna nos forsa awe pa kana den bo kaminda i pa sirbi bo. Danki, Tata, pa bo amor inkomparabel. Tende nos i skucha nos for di bo trono santu. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn, amèn.